venons vous présenter aujourd'hui une animation qui devait avoir lieu à la médiathèque de Salindre, vendredi 16 octobre. Hélas, on a dû l'annuler vu la situation sanitaire. D'abord, je me présente, donc je m'appelle Florian Cadoret, je suis le responsable intérimaire de la médiathèque de Salindre. Notre projet, il est né à l'origine pendant le confinement. Pendant le confinement, pour nous, bibliothécaires, notre seul moyen de garder un lien avec notre public a été à travers la page Facebook de la médiathèque. Et nous avions invité différentes personnes, des auteurs de tout notre public à nous envoyer des coups de cœur littéraires, des textes, des poèmes. Et un certain nombre de poètes ont répondu à notre appel, en particulier Marie-Claire Mazeyé, qui nous a gentiment donné un certain nombre de poèmes, Michael Messonio Avesso, qui est surnommé l'Homme Nava en tant qu'auteur, qui nous a aussi envoyé des poèmes, Michel Parra, Marco Barret, qui nous a aussi permis de publier ses contes. Et donc on a publié un certain nombre de textes pendant toute la durée du confinement. Et puis ça nous a fait très plaisir ces échanges et ce partage. Et on s'est dit qu'on pouvait prolonger ces rencontres et s'est proposé quelque chose avec tous les auteurs qui avaient partagé leurs textes. C'est comme ça qu'est née cette idée de proposer une soirée de lecture à haute voix par les auteurs, et il devait y avoir aussi une scène ouverte. Finalement, donc, comme je vous l'ai dit, on a dû annuler pour des causes sanitaires, mais en attendant de le reprogrammer, on espère à la fin de l'hiver ou au début du printemps, on vous propose des lectures de poèmes et de textes par les auteurs. Donc Marie-Claire Mazeyé, qui est une auteure de la région, Marinette Mazoyer, qui est auteur et occitaniste, L'Homme Nava, qui est un auteur de Toulouse, Michel Parra et Simone Robert, qui sont des auteurs de Salindre. Et enfin, Claudie Velloutini, qui anime l'atelier d'écriture à la médiathèque. On vous passera aussi des morceaux du duo Caléou, qui fait donc de la musique occitane dans la région. À l'occasion de ce projet, on va aussi publier des marque-pages avec des poèmes des auteurs qui seront illustrés et qui seront distribués gratuitement. Je tiens à remercier la commission culture de la mairie de Salindre qui nous a permis d'imprimer ces marque-pages, tous les auteurs et les musiciens évidemment qui ont gentiment répondu à notre invitation. Je remercie aussi la mairie de Salindre et Alès Agglomération. Et je voudrais aussi préciser que tout ça, c'est un travail qui a été vraiment collaboratif et collectif entre nous, les bibliothécaires à la médiathèque de Salindre, et les auteurs et musiciens. Et je voudrais aussi remercier les participants de l'atelier d'écriture et du club de lecture qui participent d'une manière ou d'une autre à ce projet, et faire un petit coucou d'en haut à Annette Gauthier-Barbossa qui avait fondé le club de lecture et qui est décédée il y a peu. Pour commencer, on pourrait écouter les poèmes de Marie-Claire Mazeyé. Elle nous avait envoyé en particulier des poèmes nés d'un projet qui s'appelle Le Printemps des Fenêtres. Oui, bonjour. Alors, le Printemps des Fenêtres est né très spontanément, un petit peu avant le confinement, quand j'ai regardé les fenêtres italiennes où tout le monde chantait, et c'était quelque chose qui était dans la justesse des choses, puisque dans la culture italienne, on était en plein dans le Printemps des poètes, et je me suis dit, bon, ben voilà, je vais jonctionner plusieurs choses, et c'était ma façon d'être présente pendant le confinement et jusqu'au mois de juin, parce que j'en ai fait un projet littéraire à part entière. Et la médiathèque de Salindre, ainsi qu'un certain nombre de médiathèques en France, ont relayé via leur page Facebook, ce qui a permis aussi d'apporter de la beauté auprès de personnes, de lecteurs isolés. Pour la soirée, j'avais prévu 2 textes extraits de Lettres aux veilleurs, qui est sorti en novembre dernier, et qui sont tous les deux un hommage aux livres et aux bibliothèques. Il fait trop chaud, pour tout. Même les cigales se sont tues dans les pins parasols. Les volets fermés sur les silences de la maison gardent quelque fraîcheur, surtout au salon, dont les hautes fenêtres s'ouvrent sur le levant. 4 fauteuils profonds, 2 guéridons,
Il m'arrive d'y écrire à la fin de la nuit. J'ai toujours une pensée pour vous au point du jour, savez-vous, et des livres, partout où j'ai pu les poser. J'aime les bibliothèques. Quand j'entre dans une maison pour la première fois, je guette les livres. Si je les aperçois dès les premiers pas, je sais que je resterai un peu plus longtemps. Je suis impatiente de recevoir ceux que vous m'avez recommandés. Cela me touche que vous les cherchiez pour moi. Je vous imagine y penser, feuilleter l'un ou l'autre retrouvé sur vos étagères, sourire de la surprise que vous me ferez. Plus tard, selon l'histoire, je les glisse sur mes lignes. Vos lectures nourrissent mes émotions, mon imaginaire. Ma pensée évolue. J'aime quand cela vient de vous. Avez-vous lu La Petite Lumière d'Antonio Moresco ? Il m'a tellement émue que je l'ai offert à quelqu'un d'aimé. Dans certaines maisons, j'y passerai des heures, suspendre le temps, même à ne pas lire, juste rêver, les rêves de celui ou de celle qui a veillé. Parfois, quelqu'un me le permet, avec un sourire de connivence, nos regards se sont compris. Je m'endors, lové dans les coussins, une étole légère posée sur ma robe. Il est arrivé que je sois réveillée délicieusement. Je me souviens ces mots de vous. Nos livres sont plus ou moins rangés autour de nous. Ils nous entourent, nous accompagnent toujours. Fidèles au poste, ils continuent de nous nourrir pour ceux qu'on a lus, chargés de promesses à venir pour les autres. Parfois, ils nous appellent, la main passe sur l'étagère et se saisit de l'un d'eux. Comme une femme lascive, ils s'ouvrent, jamais au hasard. Le passage, la phrase dont nous avons besoin à ce moment-là. Coup de foudre qui se passe souvent en librairie ou en bibliothèque. Tu es mon livre ce matin. J'ai allumé toutes les lampes dans la bibliothèque sans tirer les lourds rideaux. Quelques étoiles brillent déjà dans le ciel glacial. La nuit promet d'être très belle. Mon visage contre le froid de la vitre, un long souffle cristallise une brume incertaine jusqu'au ténu. J'y dessine la constellation de vos initiales. Quelqu'un que je ne connais pas m'a écrit il y a quelques jours. La vie est un roman très surprenant, alors pourquoi pas une belle et joyeuse histoire d'amour comme trame principale ? Il m'en faudrait à peine plus pour être tentée de lui répondre, d'aller à sa rencontre. Découvrir derrière ces mots l'attente et les lectures de cet homme, ses rêves et ses désirs. J'imagine qu'une belle histoire de vie pourrait s'écrire. Tous ces possibles qui nous frôlent, que nous effleurons d'un battement de cœur, dont nous nous détournons d'un battement de cils. Les passanti. Je lève les yeux juste au moment où la lune se balance imperceptiblement, le dos de son croissant comme assis sur un long et mince nuage qui s'effiloche, s'estompe, mais plus. Reste l'astre solitaire et le noir éclatant de cette nuit. Quels sont ses chemins sous le soleil de son pays ? Quelle est sa terre de promesses, ses ciels étoilés, sa vie qui passe ? Comment aime-t-il la première fois ? Les hommes sont si troublants dans ce que l'on ne connaît pas encore d'eux. La tendresse les amène à se dévoiler, nous amène au désir, alchimie magnifique et mystérieuse. Din snudzian, din déguyane, la qui une vieille lumière, et tout mon fille une tresse fourbis, mon loupes, al fond de l'aigo. Como de bucaros de cero, de fresimen frio más bellos, de trabalhos,
oh mon amour, belle sugata, pluradiso. Secure mas ferias umas mãos, aí estou nas amigas, de mas amigas de Toki, Istanbul, minha vida. As férias são como os verdes, e Kaiti tu tem balausis, de Samiras voltem miri, e eu remiri Istanbul. Como de bocado de cedo, de frasima, frio, mas velhos, des trabalhos, oh mon amour, peirei sugata, pluradiso. Mas ferias sempre l'ambitus tu, como tu san mil cos, dins do jardim de Guyana, vai que se une belle mulher. Como de bocado de cedo, de frasima, frio, mas velhos, des trabalhos, oh mon amour, belle sugata, pluradiso. Nous allons à présent écouter les lectures de Michel Parra, donc, qui est un poète de Salindre, qui nous a grandement aidés en nous envoyant nombre de poèmes depuis le début du confinement et jusqu'à maintenant. Donc nous allons écouter Michel Parra. Elle est miroir des eaux, elle est couleur des fleurs. Elle est rire de l'âme, elle est sillon d'un pleur. Elle est la main tendue, elle est humilité. Elle est l'œil échangé, elle est simplicité. Elle est forêt d'automne, elle est statue antique. Elle est mont enneigé, elle est ode lyrique. Elle est tableau vivant, elle est pinceau d'artiste. Elle est musique et chant, elle est doigt du pianiste. Elle est magie des mots, elle est grand livre ouvert. Elle est mer démontée, elle est givre d'hiver. Elle est pierre précieuse, elle est habit de soie. Elle est simple partage, elle est le don de soi. Elle est journée d'été, elle est nuit étoilée. Elle est un souvenir, elle est brume voilée. Elle est dans la vieillesse, elle est geste gratuit. Elle est dans la jeunesse, elle est bonheur fortuit. Maquillée sous les traits de visages ingrats, ou habillant des corps, malingres ou trop gras, elle est reine d'un jour, elle règne toujours, visage de l'amour dans ses divers atours. Mystère de la lune, rayon de soleil, elle éclate au matin dans la joie de l'éveil. Sa subjectivité en fait la primauté des humains l'adulant, car elle est la beauté. Je n'ai pas vu le temps sillonner sur ma peau. Je n'ai pas eu le temps de me mettre au repos. Les ans ont façonné les contours de mon corps. Les ans ont épargné mon âme en désaccord.
Aujourd'hui, le miroir me renvoie cette image d'un étranger portant les stigmates de l'âge. Mais mon esprit s'encourt toujours vers les prairies de futurs lendemains, prêts à la rêverie. Le poil de l'animal blanchi, insouciant, comme le poil de l'homme blanchi, inconscient. A-t-on vu chat ou chien se plaindre de leurs rides, alors que l'homme angoisse dès sa première ride? Mi-animal, mi-homme, le temps m'effleure à peine, si ce n'est pour s'ouvrir à mes premières larmes, versées au souvenir de mes premières armes, confondues dans le temps des amours, joie et peine. C'est pourquoi aujourd'hui, j'ouvre maison et âme, pour accueillir la joie, les plaintes et les drames, pour panser les blessures de tant de vies meurtries, en l'absence d'amour, de rêve ou de patrie. Ouvrir grand son esprit pour cueillir l'infini, lever ses yeux au ciel pour goûter l'harmonie, prendre l'air de la nuit pour humer la quiétude, prendre un nouveau chemin pour changer d'habitude. Être aimant chaque jour jusqu'à l'oubli de soi, caresser des visages d'un doigt ganté de soie, fixer l'œil du destin dans le bleu du matin, habiller d'un regard la lune de satin. Admirer la mouvance de champs de blé doré, se plonger dans les flots de leur mer mordorée, danser sous le soleil les rondes et chansons d'oiseaux s'interpellant en joie de mille sons. Puis rêver d'être humain avec humanité, sans spectre de violence ni de bestialité, pour donner libre cours à son imaginaire d'un monde évoluant vers l'extraordinaire. Simplement admirer l'éclosion d'une fleur, simplement assécher les larmes et les pleurs, simplement irriguer des prairies de bonheur, simplement endiguer les graines du malheur. J'ai oublié mon âme sur un coin de sommeil. Je l'ai pourtant cherchée au pays de l'éveil, elle n'y était plus, envolée au soleil de mes nuits partageant l'énigme du réveil. Sur un bout de chemin, j'ai trouvé des lambeaux de ma vie consumée en rêves les plus beaux. Je les ai consommés dans la fumée des jours, en cherchant vainement les veines de l'amour. Le temps a fait son œuvre de patiente érosion, dans la ferveur ardente de vives émotions. Et serein, je contemple, s'envoler dans le vent, la joie de vivre encore chaque soleil levant. Qu'est-il de plus aimant que la caresse douce, au sourire charmeur de cette lune rousse? Qu'est-il plus fascinant qu'un parfum de printemps, diffusant ses senteurs depuis la nuit des temps? Nos sens ont le pouvoir de saisir l'invisible, nous rendant chaque jour un peu plus invincibles. Sachons les écouter pour capter l'embellie, loin de la turpitude et des casus belli. Sachons les partager pour devenir meilleurs, pour le temps qu'il nous reste à vivre cet ailleurs. La lumière rasante trace vers l'horizon, un sillon poudré d'or enflamme la saison. Les feuilles racornies s'envolent dans le vent, les arbres se dénudent dès le soleil levant. Je n'aime pas l'automne, ses tons morts et dorés, son cortège funèbre de feuilles mordorées. Il annonce les jours raccourcis peu à peu, il fait fuir la chaleur avec ses airs pompeux. Heureusement persistent çà et là quelques fleurs, irréductibles pour nous offrir leurs couleurs. Elles font les yeux doux aux rayons du soleil, qui voient dans leur regard la joie de son éveil. Et partout dans les rues, des hommes muselés, et les femmes masquées sous un ciel pommelé, ajoutent à ce tableau une touche sinistre de l'avenir inscrit sur un autre registre. Mais la chanson de l'eau du bassin me rappelle qu'après ce long sommeil, le printemps nous appelle, avec le renouveau du cycle des saisons qui saura ramener l'esprit à la raison. Puissions-nous respirer librement et sans masque, dans la nature ouverte, aux rires et aux frasques, de jeunes et moins jeunes, libérés de l'emprise de cette forfaiture par le destin commise. À présent, nous pouvons écouter Marinette Mazoyer, qui est une auteure et occitaniste de la région, qui va nous lire des poèmes en occitan.
et qui nous expliquera un petit peu le sens de ces poèmes. Le poème que je vais lire en occitan, eh bien, dit que j'ai toujours aimé les livres. Alors je les aime parce qu'ils me font évader dans des rêves ou dans des pays étranges ou des rimes de poètes, mais je les aime aussi pour leurs chapitres, pour les mots calligraphiés, pour les couvertures. Bon, j'aime le livre en lui-même, qu'il soit en cuir, qu'il soit en cartonné, voilà. Et donc j'en prends beaucoup de soin et je pense que sans les livres, eh bien, nous sommes perdus et que, voilà, pour moi, c'est une passion entre le livre et moi. Lu libre e eu. Hai toujours aimé los libre, que me conto de sorneto, de penyeiro de l'istorio, ou fargaire de pantaises, per vagar vers país estrany, vugar sus rimo de poeta. Aime esas letras apariado, los títulos e los capítulos, sus mots calligrafia, la pagina d'ensenyador, las que s'intercalo blanco e lo mot fin que s'aclava. M'agrada també sa tampa, simple e encasernado, ou de cartun religado, ou fargado de cuir ou bras, sas pagina dentelado, a la taille plan daurado. Lo floretge tout just daudé, puis me la mane da passet, per lo d'obrir, caute, en desgruna une à une sas feuilles mystérieuses d'un frami de secrets vénins. Flaire l'olgo d'encre novo, de l'estamparier recente, las nulenzo de las vieilles, d'au freu les papiers jaunis, m'embriagant cadune de son perfum mai requist. Entre lo libre e eu, s'entrenuse un amour d'escambi prigun, d'idei e d'imatge, de sensualità que jamais s'accabe pas. Le poème suivant, eh bien, je parle des oiseaux de mon jardin. J'habite à la campagne. Alors, il y en a de moins en moins, malheureusement, mais quand même, ils font beaucoup de bruit. Hein, ils chantent sans arrêt. Alors, j'ai le saraillé, ce sont les mésanges charbonnières. Il y a les moineaux, les skinsous. Il y a la pie, la gasse. Il y a le jet, le gag. Il y a le rossignol. Il y a les tourterelles. Il y a la pupu, la huppe. Et puis le plus petit, le plus aimable, eh bien, il suit l'homme partout, c'est le rouge-gorge qui a une poitrine rouge. L'auxellum. Los auxels de mon arbrum font toute une rambayadis, qu'embelline le fuyum de 1000 obresiadis. Dilutei, los saraye, virolu, testo embas. Los quinsou, en eisam greu, sestelu de tucusta. L'agasso trentaieggio, questo levo en balancier, de leus e lugadge raggio, per becca lumicuculier. Lo rossignol, de sero, modulo sustriule, las torturo sauvaggio, ruculeggio do cipressier. La pupu, en besum plus bai, saigreggio din lucerier. Las blavetto de remira, son joyel blus sem parier. Lo mai piccio, amistus, seguis l'homme de pertout, avance son pitre rousse, roselle do papachrous. Celui-ci est un poème féminin. Eh bien, des fois, on est mélancolique, on ne sait pas pourquoi. Alors, c'est une mélancolie, on s'aperçoit qu'on a des cheveux blancs, qu'on a des rides, qu'on devient plus jeune. Peut-être qu'il fait froid, peut-être qu'on n'a pas eu de nouvelles, qu'on n'a pas eu un brin d'amitié. Donc, c'est une mélancolie qui vient d'un ne sait où, et pourtant, il faut se secouer. Malinconier. Ma plume lise, court et s'alasse. Juei, l'inveggio m'afflure pas. Confunde eu, me sente lasso. Cau a pugu me trebula,
Sarie las primiero rufo, che vese che partiran pa, ou la sau di macabeladuro, qu'annuncio lu pulverin già. Un omeno de malancunier, vengudo dunte ou sabi pa, m'invasis lu cor e l'eime. E non, la giuinesso tornara pa. Es beleu lu ten che passo, ou qu'estus gris e planja là. Nia beleu che mandis dauleso, che de resabudo mania fra. Ou quiconque a mes d'empaccio, din de sommi qu'aviei imagina. Beleu pas trop de nouvelles, ou per un briu la manco d'amista. Es un laghi confus e indicible che m'es vengu d'esturba. Pamen, boulegote, ma belle, ton camin es pas acaba. Agaciote din tu mirai, si es pas encara escampa. Creze qu'has besoin de t'entrista per te prouva que tout va plat. Et le dernier. Alors celui-ci, il se passe en Cévennes. Eh bien, c'est l'histoire d'un abreuvoir qui est devant la ferme que nous avons là-haut. Et puis cet abreuvoir servait à beaucoup de troupeaux, il servait aux fermes. Et puis il n'y a plus de ferme. Mais par contre, l'eau coule toujours dans l'abreuvoir et il y a toujours des randonneurs qui passent et qui apprécient l'eau fraîche. La Beuradu. Gisclo e raggio toujours la fond de la Beuradu. Sunaigo lindo tumbo dins un tronc gigant de fau, entaillà en longo cunco davant l'estable e l'ustau. Laborio estancado, las vaco passu pa mai, villaggio de montagno si es despupla a jamais. Pamen, la fond raggio toujours din lu cor de la Beuradu. L'andulus barun l'aire en enfiala la draio, l'aigo embellinairo per se pausa lustrai. La galancie l'ursemeno sus buril rose e teugne. Per tu, instant de vide, per elles, moment de paz, fon que radios eterno, fondaigo cascarello, toujours continuo da beura, lu que passo e passara. Une grande es l'ouvrir, la segure valou, que como los años almendro refinado, une complicitat, los sergios tumboli, d'un secret partija, un complément d'amour, une grande. Es la neve d'une occada bella, un faro d'Ardaian, si non ma sereno. Nords meraviglius, per venir a zima, de garbos afechados, abraça treculidos. Une grande Une grande es l'escrit de toutes avisançons, résout les fondets, un raumbat de silence, la vetia d'un velus, un tesser remiculu, des troulettes sensuelles pures, que t'ajoute des grandis. Une grande es le cœur, ni nairo dans sa bain, que fosso de troubanços, al fond del stiradus, une tensaille sans elle, une
casa sense rima, una bellesa neu, un país sen drapeu, una grâce. Vous écoutez Radio Grille Ouverte, une émission spéciale autour d'un projet de la médiathèque de Salindre, des lectures de textes et de poèmes par leurs auteurs. Michael Messonnier Avesso. Le premier poème se nomme Déconstruction. Un beau jour d'hiver, la décision fut prise. En chercheuse d'absolu, elle s'en alla. Son désir n'avait aucune forme précise, hormis que le monde soit son unique toit. Voyageuse d'une vie et navigatrice, une enfant du silence et grande cantatrice, elle s'envola parmi les vents et courants. Nul phare ne pouvait imiter son feu ardent. Cet enfant des éthers voyagea si légère que chaque poids du passé laissait place aux plumes. Les peurs et les douleurs dans l'oubli s'effacèrent. Il n'y avait que l'amour, sublimant les enclumes. Elle avait creusé en elle et rectifié ses croyances, son imaginaire abîmé. Voyant la vie et nature comme miroir, poussière et fumée, elle devint encensoir. Second poème, Carapace. Être porteuse d'un masque, d'une carapace, pour cacher ses blessures et ses plaies à vif. Épargner la chair pointue des rapaces, la prudence préférée au démonstratif. Mascarade, se prétendre supérieur. Aimer se comparer et se croire meilleur. Quiconque à l'œil aiguisé perçoit alors que la fragilité est l'enseignement du corps. La vie est précaire, comme les équilibres. Cette connaissance est inscrite dans les fibres. Le monde change à chaque battement de cils. L'univers tout entier, maintenu par un fil. Les carapaces et orties ont point commun. Piquent, se protègent si l'on veut les toucher. Et peut-être qu'un trésor se terre en sous-main, un secret riche, où quelque chose est à cacher. Face à la peur de mourir, le vœu d'être aimé, la loi du plus fort en faiblesse inavouée. Être précaire, c'est une force révélée, l'humilité, la carapace transpercée. Le troisième poème se nomme L'idée du moi. Elle plonge dans les profondeurs des abysses, loin des symboles, monarques, des fleurs de lys. Dans un silence assourdissant, c'est une essence, un vide symphonique, une unique présence. Comment revenir, vivre la réalité, et que peut signifier le mot travailler? Ce que je suis n'était donc qu'une illusion. Je ne suis pas un mot, mais contemplation. Loin des distances entre les corps et le cœur, les ténèbres et lumière comme deux sœurs. Loin des querelles, des guerres et de l'argent roi. Révélé, il n'existe qu'une idée d'un moi. Maintenant, un poème intitulé Verbe, ouvre-toi. Joueuse de prose, de termes et de mots moroses, reine du vide, c'est un appel pour un retour. La pensée s'oxyde, cendre dans la ville rose, monde parallèle, une tête, des mots d'amour. Verbe, ouvre-toi. J'ai démasqué les mots, le royaume perdu,
dans les méandres d'une histoire si peu connue. Une identité forgée de toutes pièces, l'illusion permanente, une œuvre maîtresse. Comment sortir? Comment se rappeler alors que je est petit en lui-même, grand en dehors? Comment se réveiller? Comment se souvenir que vérité s'érige comme se dressent les menhirs? Verbe, ouvre-toi. Entends ce vœu, ressens cette douce prière. Ce désir de ne plus désirer, le souhait d'embrasser le présent, de demain à hier. Hors d'une tête et dans son cœur, rêve d'un mai. Ouvrir les mots, déguster chacune des lettres, jouer des silences pour des rimes en train de paître, sortir d'une tête, d'une existence tout inventée, voir ce qui est, loin d'images projetées. Verbe, ouvre-toi. Ton chant compose notre langage comme symphonie. T'écouter sans juger est une grande envie. Tu m'offres la place du concert des nations. Je me délecte de tes orchestres, de tes chansons. S'il te plaît, je te demande, à genoux, pieux, de percer la bulle, la prison des envieux. Offre-moi l'essence des mots, l'abîme sans nombre, l'absurde roi, là où est fait l'éloge de l'ombre. Maintenant, voici le poème Être à l'infinitif. Être. Ne prenons plus la peine de se conjuguer. Des bras ouverts à tout ce qui peut arriver. Un verbe qui dit tout, même dans son silence, incarnant toute l'existence dans sa présence. Être. Ce n'est plus un verbe, mais la consécration de toute la vie, l'été, l'ébullition, toutes les saisons, printemps, célébration. Chaque parcelle du monde est un pan de sa maison. Être. Il n'existe pas d'opposé, hormis dans les mots. Là est sa limite, en parler rompt tous les sots. Il est en chaque chose, et chaque chose est en lui. C'est le zénith du monde, et le cœur de la nuit. Voici désormais Trou de serrure. Quelques mots-clés, et surtout une grande écoute. Revenir ou sortir, les deux, coûte que coûte. Par des mots-clés invitant hors de tous les verbes, sans celui de l'être, sans l'être, une gerbe. Pour ouvrir les cellules du temps, de l'espace, grignoté par la peur, ou l'attente d'un rapace, qui se délecte des pensées et s'en nourrit, condamnant l'univers au royaume de la nuit. La poussière passant à travers une fente, l'eau de pluie au sommet, source, rivière et pente, dévalée par chaque cycle de la nature, les obstacles, en voile passé d'un futur. Enfin, voici le dernier poème intitulé « La bouteille à la mer ». Un soir d'été, lorsque le soleil alla se coucher, sur une plage au sable fin apparut une bouteille. Elle avait pris l'âge, le teint et un goût salé, revenant d'un voyage à nul autre pareil. Enfant d'Hermès, une bouteille messagère. Enfant de rat, un rayon parcourant les mers. Une lettre s'y trouvait, du miel dans des mots. Lorsque bouteille s'ouvrit, poussa un arbrisseau. C'était une correspondance si légère, lue en 3 secondes, de 1001 manières. Elle avait visé juste, après si long voyage, repos tant mérité d'un oiseau de passage. C'était une question et un souvenir,
rappel d'un temps passé, présent et à venir. Question dite, pleurée ou chantée sous les toits, endormie ou éveillée, tout dépendait des fois. Cette lettre, la voici. Où étais-tu? Je t'attends depuis toujours. Signé, La Joie. Et maintenant, je vous présente Simone Robert, qui est poétesse, auteure et la marraine de la médiathèque, qui va donc nous lire quelques-uns de ses poèmes. Alexandrin en farandole. À toute heure du jour, penché sur l'écritoire, j'adore convier de doux alexandrins, venus tout droit du cœur, enfouis dans cet écrin, restant pour mon esprit de riches accessoires. Ils seront des amis jusqu'au bout de mon âge, un mode d'expression intime, familier. Que ferais-je sans eux, pressés, aventuriers, qui étanchent ma soif d'un délicat breuvage? J'ai besoin de leurs mots distribués en rimes, pour les faire jouer, espiègles, turbulents, prenant au gré du vent des courants déferlants, mais toujours de concert pour un monde unanime. Ils se cherchent parfois, réfléchissent ou frivoles, aussi libres que l'air, rafraîchissant les fleurs, aussi purs que l'amour à la fête des cœurs, se souciant fort peu d'un guindé protocole. Privilégiant surtout ce mode d'écriture, j'ai pour l'alexandrin une affection innée. Il me le rend si bien au rythme des années qu'il restera toujours mon exquise pâture. Ces vers de 12 pieds sont, pour mes verbiages, des atouts précieux que je lasse en bouquet, pour imager le temps, célébrer le muguet, aborder le divin ou passer des messages. La poésie jamais ne m'offrit de pactole. Pourtant, quand j'ai fini de me faire plaisir, les soucis du moment allant s'évanouir, tous mes alexandrins dansent en farandole. Vous avez dit, vie pastorale, si nous avions osé à nos maîtres d'école dire qu'un jour viendrait devant le tribunal le jugement d'un coq ou tout autre animal, nous aurions encouru peut-être une torgnole. Mais nous devenons fous, n'importe où, à tout âge. La France est bien malade et sans médicaments pour soigner ses fadas, citoyens conquérants, venus se mettre au vert dans nos petits villages. Car ne voilà-t-il pas que certains se rebellent, ayant acquis un bien dans nos vieilles régions, se posant en victime avec la prétention d'exiger le silence en y mettant du zèle. Ils veulent supprimer la cloche des églises, tuer le chant du coq aux premières lueurs, les oies de ce fermier qui criaillent en chœur, en un mot être seul pour avoir la maîtrise. Cigales des étés, arrêtez vos rengaines, grenouilles de l'étang, réfrénez vos ardeurs. Toi, l'âne du Poitou qui brille comme un vainqueur, va donc brouter les fleurs d'une terre lointaine. Nous aimons nos hameaux parfois fleuris de bouse, les cris du poulailler, nos prés et nos regains. Je n'aurais jamais cru qu'un jour des citadins puissent y préférer l'uni de leur pelouse. Nous sommes des milliers dans la France rurale, sans service public, souvent sans médecin, que ceux qui ont choisi de changer de destin ne troublent point la paix de nos vies pastorales. Merci, monsieur de La Fontaine. Vos fables m'ont charmé, monsieur de La Fontaine. Pour mes jeunes années, vous étiez un génie. Ésope a inspiré votre coquin d'esprit pour analyser l'homme, un sacré phénomène. Avec les animaux, du renard aux grenouilles, visitant le corbeau, la cigogne, le loup, l'âne, un coq, un lion, des lapins, le hibou, vous vous êtes offert un système débrouille. Nous avons tout pigé, les bons et les rebelles, la chèvre, l'araignée, même le souriceau, le bœuf, aussi le bouc et les petits oiseaux. Votre imagination a usé tant de zèle. Jadis vous enchantiez des gamins, des gamines, ravis d'être éclairés grâce au monde animal, sur la folie des hommes et leur côté vénal, qui n'ont pas tellement retouché leur vitrine. Honneur vous furent dus. L'Académie française couronna vos talents il y a fort longtemps, pour tant de vérités exprimées en rimant. Comme elle a eu raison de vous mettre si mèze. Jamais je n'oublierai le piment de vos fables, où certains en jetaient à d'autres plein la vue, ces orgueilleux pétants bien plus hauts que leur cul, qui rendaient vos écrits savoureux, délectables. Merci d'avoir loué honneur, travail, décence, privilégiant les mots des morales choisies,
Abominer l'orgueil, la hauteur ou l'envie, et bravo pour Ésope avec ses références. Pompier. Un amour de 6 ans disait à sa grand-mère « Moi, quand je serai grand, je veux être pompier. » Et le Père Noël, à la fin de l'année, apportait à l'enfant la tenue légendaire. Le gamin a grandi, a suivi des écoles, avec le seul désir ancré dans son esprit de combattre le feu, ce dévoreur maudit. C'est un homme aujourd'hui, il a tenu parole. Sa vie est un combat dicté par les urgences. Le brasier ravageur d'un incendie géant, une usine enfumée, mais aussi l'accident, l'homme qui va mourir dans d'atroces souffrances. Combien de fois a-t-il dressé la grande échelle, répondu aux appels, aux cris, à la terreur, sauvé de pauvres gens unis dans la douleur dont l'étage flambait au fond d'une ruelle. Les tempes sont blanchies du gamin volontaire, qui accuse déjà plus de 50 années. Quand il rentre chez lui, une envie de pleurer mouille parfois ses yeux après une galère. Il pense à 2 enfants tombés dans la fournaise d'une garrigue en feu qu'il n'a pu arracher aux flammes en folie, terribles, déchaînées, détruisant l'innocence achevée dans la braise. Mais il saura toujours, quand hurle la sirène, qu'il ne s'est point trompé depuis qu'il est petit, en devenant pompier pour épargner des vies, celles qu'il doit sauver au péril de la sienne. Un orage sous l'eau de mort et de sel, considerois que nous estamos no banho, aquele tan sacrat, vous dans l'amour, perdu dans la sagno, qu'une carte contre le Nous allons maintenant écouter Claudie Vellutini, l'animatrice de l'atelier d'écriture de la médiathèque, qui va nous lire plusieurs de ses poèmes, dont certains sous forme de haïku. L'ombre dessine une portée d'une musique inouïe. La feuille d'or en est la note. Reflet vert d'eau, éclat jaune ambré, bercement de la brise dorée, frémissement des frondaisons, stridulation des cigales, va-et-vient des grues cendrées. Dans nos rêves doux, saveur de feuilles rousses, parfum de mousse, l'encre de l'aube fraîche tarde à diluer la nuit étoilée. Le ciel clignote et joue de la magie, ensorcelé par ses doux charivaris. Manteau de nuages, sur un voile bleu d'azur, l'hiver se vêt et se dévêt. Entre tempêtes et ciels d'été, la voûte céleste se peint et se dépeint. Entre soleil, brumes et averses, le temps s'étire en désordre, comme le monde qui ne sait plus, entre la pluie et le beau temps, s'il doit rire ou bien pleurer, dans ce désordre qui nous affecte. Eau limpide, aux berges humides, invisible ride de la matière liquide, ciel immaculé de la voûte argentée, l'espace d'un moment d'infinité. Aube, chaleur, lueur, pays de poésie, tu renverses la vie, tu tiens à bout de bras l'infini des nuages.
Vous venez d'entendre sur Radio Grille Ouverte des textes et poèmes lus par leurs auteurs. Un projet de la médiathèque de Salindre, né pendant le confinement et qui sera restitué dès que les restrictions sanitaires seront assouplies. Vous avez également entendu le duo Kaleo pour les pauses musicales. Des vespres, brouhaha des sables, rebats ne luna, sus lundo, siavo. Murmure che frémissent vers cette steunia, sous la calme de l'ail gommuflo. Appena entrem a bicicleta, ai barul a dilileta, e mes lo tapis floricats, de plantes grasses et drulas, de jaunes roses et delicats, barreggia la retenuda, tal un jardin exotique, d'algues marines et ruda. Sembrus lo bateo del bord limpa, sur la chuchut son fanal lusit. Soplos pesados de luz d'arena, ritmo lo pensar dell'amo pleno. E l'andreggia di Lido Blues s'entraîne a pe a bicicletta, ai pantaissa de veille blandi, simbolegadis dos, o gavo ver país strandi, l'esmeraude prigundo, de los finfu sotto la mar, e un paradis di lundo. La mar des vespres, brouhaha des sables, rebats de luna, sus lundo, siavo. Murmure che frémissent vers cette steunia, bressou